فوائد الفيتامين سي. هذه قصة واقعية على لسان صاحبها. الفيتامين سي منذ مدة بدأ في تكوين اسم له كضرورة حتمية أمام المخاطر الصحية وكيفية تعاملنا معها. لم أكن لأعرف مرض السل لو أن خطيبتي لم تصب به. مرض السل هو مرض معدي يصيب الرئة لأنه يطور مقاومة ضد المضادات الحيوية. البكتيريا المسؤولة عن المرض تنتقل في الدم وتنتشر في كل الأعضاء، وهذا ما حصل لخطيبتي، وفي أشهر قلة ينقص وزنها من 58 كيلوغرام إلى 37 كيلوغرام، والمضادات الحيوية الأكثر قوة لم تجدي نفعاً وأظهرت عدم فاعلية. إذن بدا الأمر لي قد انتهى، لكنني أرفض أن أراها ترحل عني. وفي محاولة أخيرة لإعادتها اكتشفت تقريراً لعلاج أمريكي غير معروف. طبيبان فرنسي وجزائري قبلوا بتطبيقه في حالة اضطرارية تقريباً 240 جرام من فيتامين سي يومياً عن طريق الحقن في الأوردة، وبعد 5 أسابيع من العلاج تم شفاؤها بالكامل. وفي الحقيقة هذه الحالة ليست بالمعجزة. العلميين والأطباء في العالم أجمع قد تكلموا عن الآثار الإيجابية والمنقذة والاستثنائية لفيتامين سي. Mycobacterium tuberculosis cells. واصلت بحوثي إذن واكتشفت أن الفيتامين سي كان يستعمل منذ عشرات السنين في محاربة الأمراض. إذن لماذا لا يتم تشجيع وتمويل الدراسات حول الموضوع أو الفيتامين سي ونشر النتائج المتحصل عليها ليعرفها الناس؟ هل هذا يضر بمصالح الصناعة الصيدلانية مباشرة، وأن هذه الجزيئة الطبيعية تهدد بقاءهم؟ الأكيد هو أن فيتامين سي أنقذ حياة خطيبتي، والآن هي معلمة في مدرسة متوسطة بتونس. هذه القصة تذكرني بكلمات لينوس بولينغ الحاصل على جائزة نوبل في الكيمياء والسلام: لا تتركوا أبداً الهيئات الطبية أو الساسة يخدعونكم. انظروا وابحثوا بأنفسكم على كيفية عيشكم في حياة سعيدة، وكيف تؤسسون عالماً أحسن من الذي نحن فيه. الفيتامين سي علاج لكل داء. معظم أنواع الحيوانات لديهم القدرة على تركيب الفيتامين سي، أما الكائن البشري فعضوياً لا يمكنه تصنيعها، بل هو مجبر على استخراجها من الطبيعة المسخرة له، وخاصة في أكله. إن فيتامين سي يبقينا أحياء، ونظراً لأهميته الكبرى ففقدانه نهائياً من الجسم يؤدي إلى الموت بسبب سكروبوت. طبيب في البحرية البريطانية جيمس لين اكتشف سنة 1747 من الميلاد أن قطرات صغيرة من البرتقال والليمون كافية لعلاج سكربوت أو نقص الغذاء. وبعد 200 سنة ألبار سانس جورجي طبيب وباحث مجري يتحصل على جائزة نوبل للطب بعد أن تعرف على الجزيئة وأعطاها اسم حمض الإكسروبيك. حالياً المنظمة العالمية للصحة تنصح باستعمال على الأقل 110 ملغرام من الفيتامين سي ويومياً. ملغرام فقط؟ يبدو في الحقيقة أن استهلاك فيتامين سي وبكميات هائلة يوفر تأثيرات وقائية عجيبة تعزز من جهاز المناعة وتحسن من هضم الحديد، وهي أساسية في تكوين الكولاجين. إن قوتها المضادة للأكسدة تجعلها عامل جيد ضد الشيخوخة، تنقص من معدلات الكوليسترول، ولها تأثير مزيل للسموم، وخاصة ضد التبغ والدخان والكحول، والقائمة طويلة. في كتاب بعنوان فيتامين سي وحلفاؤه الضروريين للصحة، الدكتور بيار كورسون يثبت أن الفيتامين سي هو مايسترو التفاعلات البيوكيميائية التي تكيف الحياة. أغلبية الجسم الطبي لديه نوع من الشكوك بخصوص الفيتامين سي. بالطبع
فمصدر رزقهم هو إصابتنا بالأمراض العديدة. قانون العرض والطلب التجاري، مع أن من نالوا جوائز نوبل هم علميين وأساتذة وأطباء من العالم أجمع، وقاموا بدراسات عديدة تثبت فعاليته. لينوس بولينغ، كيميائي وفيزيائي أمريكي، العالم الوحيد في العالم الذي نال مرتين جائزة نوبل، كرس تقريباً أكثر من 40 سنة في البحث والدراسة عن الفوائد العجيبة للجرعات اليومية لفيتامين سي. وآخر في مايو في سنة 2013 ويليام جاكوبوز، باحث وأستاذ بيولوجيا والمناعة والوراثة في معهد أينشتاين بجامعة الطب بنيويورك، نشر تقرير لاكتشاف وصفه بالعجيب: فيتامين سي يقتل كل أشكال السل، وحتى الأشكال ذات المقاومة العالية ضد المضادات الحيوية والأكثر فعالية. القناة التلفزيونية الإنجليزية BBC نشرت تقريراً في عام 2014 على موقعها الإلكتروني لفريق بحث من الأطباء الأمريكيين، حيث توصلوا على نتائج رائعة بعلاجهم لحالات للسرطان بحقن الفيتامين سي للمرضى. وهذا الفريق قام بإجراء إعلان للمخابر الصيدلانية من أجل أن يحصلوا على دعم ومساعدة لمواصلة أبحاثهم. هكذا يمكنهم اكتشاف علاج ضد السرطان، علاج ناجح وغير مكلف. فهل من العجيب أن نرى كل هذه المؤسسات الصيدلانية رفضت؟ إن فيتامين سي يجب أن يكون قلب اهتمامات الصحة العامة، لكن للأسف مؤسسات الصحة العامة يبدو أنها غير مهتمة للقدرة الوقائية لفيتامين سي. والدكتور بيار كورسون ينصح بجرعات على الأقل 2.5 جرام يومياً على شكل غبرة مخففة في زجاجة ماء 1 لتر، وشربها على مدار اليوم إن كنت تريد التحصل على الفيتامين سي أو الأسيد اسكوربيك. لديك موقع أمازون تقريباً $30 للكيلو الواحد، مع أن نفس الكمية في الصيدلية لن تباع لكم، وقيمتها تتضاعف أحياناً إلى حوالي 200 مرة من سعرها الأصلي على شكل أقراص فوارة لا تسمن ولا تغني من جوع. أما إن كنت تفضل فيتامين طبيعي فعليك بقشور الحمضيات، قم بتجفيفها وبعدها قم بطحنها واخلطها مع لتر ماء واشرب منه يومياً، وسترى أن جسمك سيستعيد مناعته بالتمام ولن تصاب بعدها بأي مرض بإذن الله. شكراً لكم، مع تمنياتنا لكم بدوام الصحة والعافية. Ce laboratoire écoule chaque année près de 10 millions de boîtes de vitamine C dans le monde. Mais est-elle aussi bénéfique qu'on nous le promet? Tout commence au début du XXe siècle, avec des marins malades qui souffrent du scorbut, une carence en vitamine C, parce qu'ils ne consomment pas assez de fruits. Dans les années 30, révolution, le laboratoire Roche parvient à reproduire artificiellement la vitamine C sous son nom scientifique, l'acide ascorbique. Le produit apparaît dans les pharmacies sous le nom de Redoxon. Déjà, on lui prête de grandes vertus. Il protège contre la grippe et les refroidissements. Mais à partir des années 70, un Américain va contribuer à rendre la vitamine incontournable. Linus Pauling, double prix Nobel de chimie et de la paix. Parce qu'il l'a consommé tous les jours à forte dose pendant des années et qu'il a vécu vieux et en forme. Tu aimes ça autant que le jus d'orange? Il a fait la promotion de la vitamine C toute une partie de sa vie. D'abord dans un livre qui deviendra un best-seller, puis à la télévision. Si vous voulez vous sentir au mieux de votre forme, il faut prendre bien plus de vitamine C que ce que l'on vous recommande. Mais au fil du temps, la communauté scientifique relativise les bienfaits de la vitamine C consommée en grande quantité. Cette étude, menée en 2012 par des chercheurs franco-américains, conclut que notre besoin réel en vitamine C ne dépasse jamais 200 mg par jour, même lorsqu'on est malade. L'équivalent de 2 kiwis ou 4 mandarines. Sans compter qu'on en trouve dans la plupart de nos aliments. Derrière moi, à gauche, il y a l'usine de raffinement de la vitamine C pharmaceutique. On fait de la poudre, mais aussi des comprimés qu'on vend en pharmacie.
Les responsables ne nous feront pas visiter les chaînes de fabrication. Mais voici comment la fameuse poudre est obtenue. Du maïs de Wang qui arrive à l'usine, on extrait du sorbitol, un dérivé du sucre. On y ajoute des levures qui vont fermenter pendant plusieurs jours. On obtient ainsi une mélasse qu'on filtre puis qu'on fait sécher. Le résultat, c'est la vitamine C de synthèse. Mais combien le fabricant chinois se propose-t-il de nous la vendre ? À quel prix vendez-vous votre acide ascorbique? Actuellement, le prix de référence qu'on peut vous faire est de 9 $ par kilo. Sans la moindre négociation, cet industriel chinois nous la propose à 7 € le kilo. Nous, consommateurs, paierons notre vitamine 30 fois plus cher. Quand les laboratoires pharmaceutiques achètent 7 € le kilo la vitamine C, selon nos informations, elle est revendue une fois transformée en comprimé 20 fois plus cher aux pharmaciens. Évidemment, entre-temps, les laboratoires ont eu des frais de transport, de transformation et de commercialisation. Dans les officines, on vous la propose alors autour de 4 € la boîte, soit quasiment 200 € le kilo. Un produit rentable donc, pour ceux qui la fabriquent et ceux qui la vendent. Alors vous êtes accompagné ce matin de deux grands professeurs émérites. D'abord, professeur Thomas Edward Levy, professeur émérite en cardiologie. Bienvenue. Merci d'avoir accepté notre invitation. Vous êtes le père fondateur de cette fameuse thérapie à la vitamine C pour le traitement du cancer. Ça, on y arrive dans quelques instants. Vous êtes leader international dans l'application du protocole de thérapie du cancer à base de mégadoses de vitamine C. Ça, vous allez le développer dans quelques instants. En tout cas, c'est par voie intraveineuse. Thomas Edward Levy, sur le traitement du cancer et les maladies chroniques. Alors, votre conférence a pour titre Vitamine C, passé, présent et futur. Qui dit vitamine C, parler de vitamine C, ça paraît anodin aujourd'hui. Pourtant, vous avez bâti toutes vos recherches sur la vitamine C. Pouvez-vous nous parler déjà de cette fameuse thérapie à la vitamine C? I'm here to talk about vitamin C and the many things it can do as a medicine, not just as a vitamin. In the United States, we actually, not a lot of doctors, but many doctors, can use vitamin C to effectively treat cancer. Vitamin C will kill the cancer cells while making the normal cells healthier. The thinking that has to change is that people need to take much larger amounts of vitamin C than they take. The amount of vitamin C to keep you alive and the amount of vitamin C to keep you healthy. And in the conference, I'm going to be talking about vitamin C by vein, because vitamin C by vein can do almost miracles compared to regular chemotherapy and other drugs for cancer. Recherche sur la vitamine C, vous travaillez sur le traitement du cancer, mais quelles sont les preuves scientifiques aujourd'hui de tout ce que vous avez fait, tout ce que vous dites? A very large amount of scientific evidence published in scientific journals. There's a controversy because medicine does not want to recognize this. I don't know why, but we have the evidence, and we have the patients, and we have the studies. Ça fonctionne? Vous traitez beaucoup de personnes aujourd'hui? Are you treating many people? Very many. Beaucoup. Beaucoup? Beaucoup. Quels sont les cas les rencontrés, les cas les plus récurrents, ceux qui reviennent le plus souvent, et que vous arrivez à traiter assez facilement avec la vitamine C? What are the kind of diseases you are treating in terms of, and especially recurrent? Almost all types, because the reason vitamin C works so well is because it gives electrons to the body, and all diseases take electrons away from the body. So it will help many different symptoms for many different diseases. And many other patients I know about because doctors send me emails every day. Dr. Levy, how do I treat this? How do I treat this? And then they tell me how well it works. Aujourd'hui, vous n'avez pas peur de ruiner la réputation des laboratoires pharmaceutiques? Vous n'avez pas peur de concurrencer je dirais pas mafia, ce serait pas cool de ma part, mais oui. L'industrie, le lobby pharmaceutique aujourd'hui dans le monde. I can't speak for other people, other doctors, but I took an oath to help people.
And that's what I'm going to do, and we'll let the chips fall where they may. Attention à votre avion, Rocco. Je pose pas de questions, mais... Be careful on the airplane. دمتم طيبين ونشكركم على المتابعة. مع تحيات قناة واقع اليوم Reality Today. نأمل بأن تدعمونا باللايك والسبسكرايب، فذلك يدفعنا لعمل المزيد من هذه الأفلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.